Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду хьуна. Стигалара охьа дуьйсуш карабиюн бохуш долу, сийлахь долу малайкаш ду, сахьихь хьадис ду иза, муттафакъун Ӏалайхи а долуша, иза шен тӀехь барт а бина хьадис ду иза, достоверный. Риязу Салихьин чохь догӀуш ду иза. Лаьтта букъа тӀехь дӀадаьржаш Делан малайкаш ду, чӀагарехь Дела хьахош болу нах лоьхуш лелаш. ЧӀуггина Дела хьахош болу нах охьахевшина бен дац, лаьтташ бен дац, го туьйсуш бен дац, чӀуггина Дела хьахош болу нах лоьхуш лелаш малайкаш ду. Тобанца Дела хьахор, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа дуьйцу хьажалахь хӀинца. ЧӀагарехь Дела хьахор. И малайкаш хьа а догӀий, гондахь иштта малайкаш тӀемаш го бой, сигаланашка хьалакхаччалц го бо царна. Хьадис деха ду ас, дасто иза. Дала ша царна гечдина аьллачул тӀаьхьа, оцу малайкаш олу тӀаккха: «Я АллахӀ Дела, оха нахаца бала а боцуш, оха юьстара кхаьнна тӀеоьхуш лаьтташ хӀара цхьа саг ву-кх. ХӀокху сагах хӀун хир долуш ду те?» аьлча, Дала олу тӀаккха: «И нах дер бац шайша бахьана долуш саг дакъазавалуьйту нах. Оцунна а гечдина ша», олу Дала. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари хьадис ду иза. Дала боху аьлла. Дала боху, милла валахь ша хьахийнарг. Ша волччохь. Ша волччохь и хьахор ву ша. Милла валахь ша хьахийнарг тобанца. Цул дика йолуш йолуш тобанна юкъахь хьахор ву ша. Шуна хезна хила тарло олуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьабогӀучу хенахь, мохь бетташ болчу асхьабашка элира: «Шу иштта ма кхайкха Деле, шу къорачуьнга кхойкхуш ма дац», элира бохуш. Аьлла, бакъ ду иза. Муха аьлла, хӀунда аьлла? Цо дуьхьа даш хилла мохь бетташ. Мохь бетташ. Эццахь аьлла цо: «Эй, меллаша де. Меллаша дича а мегаш ду хьуна, хьо къорачуьнга кхойкхуш вац хьуна». И хӀунда аьлла хаьий хьуна? Иза уьш дӀабоьлхуш хилла. Вай даш долу пхин ламазаха ши ламаз меллаша бисмилла доьшу вай, доьшу жамаӀатаца хьалхабевлча. Ӏуьйрин ламазий, маьркӀажа ламазий, пхьуьйра ламазий айдина бисмилла доьшу вай. Цуьнан хьикмат хӀун ду хаьий хьуна, чулацам? Уьш дӀа а, хьа а оьхуш, мостагӀчунна гучу ца бовла, аз айдина. ЖамаӀате дӀахӀоьттинчу хенахьа, аз айдина гучу ца бовла. Меллаша доьшуш хилла цара дийнахь. ХӀунда аьлча кӀелонна тӀе ца нисбала. Ӏуьйрий а, буьйсий а, мел маьрша йолу дера, цу хенахь айдина доьшуш хилла цара. Цундела аьлла цо, хьо къорачуьнга кхойкхуш вац хьуна аьлла. Бакъду, чӀогӀа мохь бетташ Дела хьахош цхьа саг хилла, иза рияъ даш волчунах тера ву-кх аьлла, уллехь вогӀуш волу цхьана асхьабо. Иза чов хайра элчано, Ӏалайхиссалам, вац, элира цо. Деле дирзина дог ду иза. Деле дирзина дог ду иза, элира цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца ког куьг тохарах, кхоссаларах дерг. Цо шен девешин кӀант ЖаӀфаре аьлла цо, ЖаӀфар, аьлла цо, шен кхолларах кхоллар тера долуш ву хьо, шен гӀиллакхех гӀиллакх тера долуш ву хьо, аьлла цо. Ша волччохь хьаллелхаш, ког бетташ, хьале вахье ветвелла ЖаӀфар. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хӀинца ойла е, хьайга аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьенех, сан кхолларах кхоллар тера ду хьо, сан гӀиллакхех гӀиллакхаш тера ду хьо аьлча, хьоьгахь хӀун хьал хир дара? ХӀа, хӀун хьал хир дара хьоьгахь? Шовкъ ма ю цунна еанарг. Марзо ю цунна еанарг. Дела везар ду иза. Дела элча везар ду иза, цунна ког беттайтинарг. И хьале вахье кхиссавалийтинарг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, хӀа, собар, собар, ахь нийсдерг нийса дац, ма ца аьлла цуьнга. Цунна хьалха цхьаммо дан а даш, цо ма де ца олуш, Ӏад Ӏийна йолуш йолу действи, иза суннатех ю. Цундела вайна хӀун гуш долу? ЧӀогӀа Дела хьахочу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, инкарло ца йина, иза хастийна цо, чӀагарехь Дела хьахош болу нах, царна хуьлуш йолу ял дӀайийцина цо, Делан Ӏарш гоьрга ю, Ӏарш гондахь лелаш, والصافات صفا. Ӏарш гондахь лелаш долуш малайкех дуй ма бу ша, боху Дала. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. Хьуна гур ма дара, хӀай пайхамар, Ӏарш гондахь малайкийн эскарш гур ма дара хьуна, хьийза а хьийзаш, Дела хьахош. Крутиться деш, оьрсийн маттахь аьлча. Хьаьжин цӀеран гондахь Дела хьахош лелаш болуш болу нах тӀаваф деш, го туьйсуш Дела хьахош бу. А хьуна чӀагарехь Дела хьахош болу нахана такфир выносить деш болу нах, и мегар дац бохуш болу нах, и бидӀат ду бохуш болу нах мила хьавалаво хьуна? Хьуна Делас накъосталла дина хилла волуш волу Ӏеса а доьттина, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, къам галдаьккхина волуш волу Самари хьавалаво хьуна? Уьш цара гондахь крутиться дина оцу Ӏесан гондахь. ХӀара Ӏеса Дела а ву, гондахь хьийзина уьш. Вай, ахь хӀун дуьйцу? Хьийзар нагахь санна ахь дийцахь, Делас накъост вина хилла мушриконах муха тарбо ахь, Дела цхьаъ веш? Дела хьахош болу чӀагаре хевшина болу нах, и чӀуг Делан Элчано ялсамани беш ю аьлла а хилча, уьш цо хастийна а хилча, оцу хьаьжин цӀенан гондахь крутиться деш, тӀаваф деш болу нах оцу КаӀбатан Ӏибадат деш ма бац, Далла Ӏибадат деш бу. Цундела Ӏилма ца хар ду шадерг. Ӏилма ца хар ду. Кхин цхьа хӀума дӀахаалаш. Первый кхаа столетти чохь бу шуна эггара хьалха чӀагарехь Дела хьахийна хилла болу нах, тӀаккха чӀогӀа Дела хьахош хилла болу нах, тобанца Дела хьахош хилла болу нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хьадис ду, цӀена хьадис ду иза, шен къонахий цӀена а болуш. Хийра саг вуй вайна юкъахь аьлла цо асхьабашка. Хийра верг цо вуьйцург иудей, христианин ву. Вац аьлла. Вац, неӀарш хьакъовлал аьлла. НеӀарш хьакъовлийтина цо, чӀагаре дӀа а хӀоьттина цо, ла илаха иллаллах бохуш, массара цхьатерра ла илаха иллаллах олуш, тобанца Дела хьахийна цара. Цундела вирдашкахь башхалла яц. Меллаша Дела хьахо а мегаш ду, чӀогӀа Дела хьахо а мегаш ду, чӀагарехь Дела хьахо а мегаш ду, дӀавижина Дела хьахо а мегаш ду, ирахь Дела хьахо а мегаш ду, дӀавоьдуш Дела хьахо а мегаш ду. Дала ша хьахор доллушехь, Ӏибадат ду-кх Дела хьахор, зикруллах ду-кх, Дала закрепить ца до-кх иза, куьцаца а ца до, меттигца а ца до, заманца а ца до. Маьждиг чохь бен Дела ма хьахаве ала йиш йолуш вара Дела, ца чӀагӀдина Дала. Хьайн хӀусамехь хьахаве. Иштта бен ма хьахаве ала йиш йолуш вара Дела, чӀагӀ ца дина Дала. Хьайн ма-товхьа хьахаве. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Хастабо-кх Дала ирахь болуш, охьахевшина болуш, дӀабийшина болуш Дела хьахош хилла болу нах. Кхо и куц, кхо положение ю-кх иза. Ирахь, охьахиъна, дӀавижина. Ша чӀагӀдеш доцийла хоуьйтуш.